Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. M baadiŋolu, ŋa ali kontoŋ, ŋa ali bisimilla Kibaaroo Network kaŋ. Ali baadiŋ le Pa Manneh. Ŋa kibaaroo tomboŋ ka bondi moo bulu muŋ ye a loŋ ko a be diyaamu la, a ye jaabiroo ke duu saanoo la. A ye tanjiroo ke a la, ite ye dee, ite duu saanoo, ite muŋ ye a loŋ ko i maŋ feŋ loŋ aniŋ duŋ ɲiŋ Gambiyaŋ kono. I ye kuu ke jaŋ muŋ ye a loŋ ko a be laariŋ moo bee ɲaatiliŋo la, moolu maŋ tara wo fo kaŋ, i ko Ousainou Darboe jaabiroo, wo le i la dookuwo ti. Kewo ɲiŋ be diyaamu kaŋ. Kewo ɲiŋ a ye tanjiroo ke duu saanoo la ko, ite le i diyaamuta jaŋ, i ye muŋ fo jaŋ, wandi musoolu ka bula i nooma. Aniŋ fanaŋ ka laŋ kenebaa to, ko i ka wandi musoolu laa ɲooyaa le ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Duu saanoo, moo maŋ wo ke niŋ a maŋ ke itelu ti. Woto i dee, kana a fo ko ite le be ke la moo ti muŋ ye a loŋ ko i be Ousainou Darboe jaabi la, kewo ɲiŋ ye wo fo a ye. Kewo ɲiŋ kontineeta, a ye fintindiroo ke, duu saanoo diyaamoo muŋ ye a loŋ ko a ye wo le fo. Aniŋ musoo muŋ ye a loŋ ko wo le fanaŋ ye a record kumoo ɲiŋ kono. Ali be wo fanaŋ bee moyi la kibaaroo ɲiŋ kono le, kewo ye duu saanoo hakiloo murundi wo kaŋ. A ye tanjiroo ke a la ko ite dee, niŋ moolu be diyaamu la i dee, kana kuma fo. Ite maŋ ke la diyaamulaa ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Yoo, ite so-called presidential adviser. Kewo ɲiŋ ye wo fo a ye diyaamoo ɲiŋ kono, ali be wo fanaŋ moyi la. Tentoo niŋ jayiroo be ali ye, n si duŋ kibaaroo kono, niŋ m bota to n si fandindiroo ke kuwo ɲiŋ na. M be a fo la ali ye ko ali abaraka baake ali la lamoyi kuu ɲeema la, ali niŋ ali baadiŋ Pa Manneh Tanchu fo ɲiŋ Kibaaroo Network. Niŋ i ye a je ko duu saanoo ye dee, duu saanoo ɲanta i dee la a fata moolu la. Miŋ keta duu saanoo la ɲiŋ bankoo kaŋ, a naata seeyaa ko moolu ye miŋ keta tooɲaa le mu. Wo le mu ka bula wandi musoo noo kaŋ ka a tuluŋ, ka a call telefonoo la, ka faniyaa baa taa, ka a fo a ye puru i be a soto la ɲaamiŋ. Wo le keta duu saanoo la ɲiŋ bankoo kaŋ. Niŋ duu saanoo taata, a ka a fo a la musoo ye ɲaadii le? Bari duu saanoo ye a tandi n na ko, Pa Modou ka miŋ fo a la radio station to, wo le mu tooɲaa ti. Duu saanoo faŋo le ye Pa Modou la kumakaŋo tooɲaandi. Ali lamoyi duu saanoo la. Ali lamoyi a ka miŋ fo. Ali be a loŋ na le ko, duu saanoo maŋ ɲaŋ na ke la moo ti miŋ ɲanta bula la Ousainou Darboe noo kaŋ ka a condemn le. Ali lamoyi a ka miŋ fo. Think it's better i ye wuli, because Pa Modou be kuu doolu le fenke kamma niŋ noo, i ye a loŋ muŋ ne be keeriŋ, before i be naa ke la. Mewe. Mewe, ka meŋ fo. N ŋa a fo i ye ne ko it's better i ye wuli maani noo, ŋa discuss miŋ na. Pa Modou be a la nonsense miŋ na, fo a si stop. Muŋ ne keta ko danke? Pa Modou, a ka tilla blackmailing instead of Pa Modou ye i la mobile o walla a ye moo kii meŋ ye i la mobile o suuɲaa, ka naa loo, sila ye wo mobile o cika sila a be temboo meŋ to maani noo puru ka lafi ka hadamadiŋo too tiɲaa, ka moolu la character ɲiŋ assassinate. Ok, ali ye ɲiŋ moyi le. Duu saanoo le ka diyaamu tendiŋ. A ko wo ye wuli, i ye discuss, Pa Modou be kuu doo le fanaŋ fo kaŋ. Ok, Pa Modou ka miŋ ne fo duu saanoo, i ye miŋ ke, a ye wo le fo. Saayiŋ i ko a be kuu doo le fanaŋ fo kaŋ, komi a ka ne la kuma fulanjaŋo le fo. I ka Mandinka kaŋo le fo, ŋa wo le moyi. I ko, Pa Modou ye ɲiŋ na mobile o soto ɲaadii le, wo moo ye ɲiŋ na mobile o taa, a ye a dii Pa Modou la. Ok, komi ite niŋ ɲiŋ na kuwo miŋ bee be mobile o kono, a ka miŋ tandi la wo le miŋ ti ko, duu saanoo ka miŋ tandi moolu la wo le miŋ ti ko, a niŋ ɲiŋ musoo la kuwo miŋ be mobile o miŋ kono, wo le be Pa Modou bulu, Pa Modou ye wo le soto. A ka wo le tandi n na tendiŋ. A ko Pa Modou be kuu doo le fanaŋ funtindi kaŋ koteke. Ka a tandi n na ko, yes, Pa ye miŋ fo duu saanoo ma, tooɲaa le mu, kuu sotoriŋo le mu, duu saanoo faŋo le be wo seŋ kaŋ kaŋ ne, n tuloo be wo le la tenteŋ. Ɲiŋ maŋ ke maloo ti? Duu saanoo ka maa a la musoo kaŋ ɲaadii le? Ŋa continuer. Ka hadamadiŋo too tiɲaa, ka moolu la character ɲiŋ assassinate. Hello? M be moyi kaŋ, nte maŋ kende, m be moyi kaŋ. So, silaŋ a be temboo meŋ to maani, i ye muŋ ne decide? M be muŋ ne decide la comme ɲaadii? M be muŋ decide la comme ɲaadii? To court. Because I will go to court. To court. Wo la kende niŋ a tara ko saama, m be lafi la niŋ a tara ko maani noo, ɲoo jee be ke noo la. Then, you know, i ye taa lawyer yaa. Because moo maŋ kalaŋ loŋ foloo. Nte maŋ kendeyaa foloo. Anduŋ nte maŋ lawyer joo soto foloo, m be miŋ taa la lawyer. Aniŋ wolu doodoo te kaŋ. Ande a maŋ ke feŋ ti fanaŋ maani noo, komi ite be meŋ kalamuta la, i ye wo le kalamuta. I la mobile o ɲiŋ, a taata le, i daa suuɲaata le walla a filita le. Wo te ite le ye a loŋ mobile o ɲiŋ taata ɲaameŋ. You know, then wo be wo kumoo le soto la doroŋ, ite you will be out of it. Hello? M be moyi kaŋ, nte maŋ kendeyaa. Ko m be moyi kaŋ, m maŋ kendeyaa. diyaamu tembe la. Bari i ye a loŋ, m maŋ a fo i be kende, i be kecankeeriŋ. N ka a fo i ye ne ko muŋ ne meŋ be keeriŋ, to find a solution to it. So tomorrow m be ɲoo je noo la le baŋ? Nte maŋ kendeyaa de. Bii throughout faŋ m maŋ finti na buŋo kono, m maŋ kendeyaa. Well, you are making things very difficult. Ŋa diyaamu daal anyway, sir. But Ali ye a moyi le. Ko, wo ye kuwolu koleyandi baake le. Because a lafita wo duŋ na miŋ kono, wo maŋ paree wo la. Wo maŋ paree wo la. Bari saayiŋ niŋ Duusaanoo la musoo ye ɲiŋ moyi, a diŋolu ye ɲiŋ moyi, Duu be miŋ ne fo la noo a la musoo ye, Duu be miŋ ne fo la noo a diŋolu ma. Baawo ɲiŋ audio be moolu bulu, video clip be moolu bulu. Duu diŋolu be maa la moolu kaŋ ɲaadii le Gambia kono jaŋ, niŋ moolu ye a loŋ ko Duusaanoo diŋo lemu. Duu la musoo be miŋ ne fo la noo musoolu ye moolu kono niŋ a niŋ i be siiriŋ. I ye maloo laa i la dimbaalu kaŋ, i ye a laa i la musoo kaŋ, i ye a laa i diŋolu kaŋ, i ye i diŋolu doyandi kafoo kono. Ite Duusaanoo. Ite maŋ i daa biti noo, i ko waati waati ite ka i daa tiliŋ Ousainou Darboe la, waati waati i lafita ɲiŋ keebaa kajafi la. Ite moo fuuriŋ, moo fuuriŋ miŋ be ke ite ye. Tulunnaa miŋ be ke ite ye. Ite be kodoo bo la muntoo le kaŋ Lawyer Taaɲi ye. Niŋ a tara nuŋ ko ite mansakundaa kono dookuwo la. Niŋ Adama Barrow maŋ ite moo fuuriŋo taa ka n na kodoo dii i la tiiɲaaroo kaŋ, ite fee ka a fo n ye, lawyer doo te ite kaŋ, wo doo te ite kaŋ. Ite be miŋ fo la doroŋ, i ye n na mobiloo le suuɲaa. Komiŋ niŋ wo ko i ye a la mobiloo le suuɲaa, i si a je Pa Modou muta, i si a fo Pa Modou, ite ye mobiloo suuɲaa le, kaatu i ye a suuɲaa le. A lafita wo samba la niŋ wo buloolu la. Yoo, miŋ be duŋ bee be mobiloo kono, wo be Pa bulu le. So, ali ye Duusaanoo kuma diyaamu kaŋo moyi le. So, ɲiŋ ɲanta daa tiliŋ na Ousainou Darboe la le, ɲiŋ moo siifaa. Ɲiŋ ne ɲanta Ousainou Darboe neŋ na Adama Barrow ye. Ɲiŋ moo fuuriŋ siifaa. Ɲiŋ moo kalantaŋ siifaa le ɲanta loo la ka kuma kaŋ fo Ousainou Darboe, miŋ maŋ ke tooɲaa ti. Ali a jiibee doroŋ. So, duniyaa be teŋ ne. Ŋa fata ɲoo la. Ousainou Darboe maŋ kuu ke Duusaanoo la. A ka Adama Barrow le fo. Duusaanoo ka funti ka Ousainou Darboe kajafi, ka a neŋ, ka kuma fuuriŋolu fo a ma. Duusaanoo dintoo, moo fuuriŋ be ko Duu. Ali a jiibee doroŋ. Ɲiŋ ne ɲanta ka ke ɲiŋ bankoo kaŋ. Ntolu ŋa falindiroo ke ɲiŋ ne kamma. N faŋo la moolu miŋ niŋ ŋa struggle taa, ŋa keloo ke ka bankoo faliŋ niŋ bankoo bee kewu. Kaatu UDP dammaa maŋ keloo ke niŋ bankoo bee, hani n na moolu siyaata i kono, bari n dammaa maŋ keloo ke. Niŋ bankoo bee keloo ke ka bankoo faliŋ. Bankoo, Duusaanoo wolu ɲanta bankudiŋolu joo la ɲiŋ ne la. Ka bula n na musoolu noo kaŋ ka i tuluŋ ka kodoolu dii i la. Ite be mansakundaa kono walla? I ye miŋ ne ke mansakundaa kono, i ye muŋ effort le ke jee? I ye miŋ ne sii mansakundaa la biriŋ i ye palaasoo soto? Mansakundaa dookuulaalu mu i ti. Ite ye miŋ ne sii mansakundaa la? Fo mantooroo de. I ye Adama Barrow yaamari. I ka a yaamari miŋ na, i ye nene Adama yaamari miŋ na, kiliŋ fo n ye. A maŋ soto. Ka a sukusuku doroŋ, ka moolu neŋ a ye doroŋ, ka a sukusuku doroŋ. Duusaanoo be wo dammaa la jee. Dukare ye bondi ye moo kendoolu ke jee. Moo kendoolu be faariŋ NPP kono, minnu ye a loŋ ko i ye diyaamoo noo, i karanta, i intelligenta, i te ŋoo mara ka tooɲaa fo Adama Barrow ye. Adama ye wolu taa NPP kono, a ye i ke jee. A ye i ke jee. Anduŋ, ŋa kibaaroo soto South Africa de, niŋ moo ka diyaamu South Africa de, ŋa kibaaroo soto jee de. Bari m maŋ taa koronto la. Ŋa kibaaroo soto South Africa. Bari m maŋ taa la koronto la. Niŋ moo ka diyaamu jee. Haa, kunuŋ koolaa ye n call. A balafaa warata baake. Gambiyanoolu, n ka ali bondi jaŋ, n ka ali samba moolu yaa, puru ali ye tara na moolu ye jee. Atolu maŋ tara dookuu la jee, fo kalantaŋyaa. Fo kalantaŋyaa. Rambo Jaata. Rambo South Africa. I be daameŋ faŋ, i be luwaasoo la daameŋ, ŋa jee loŋ ne. N se jee bee too fo i ye faŋ, i be daameŋ. Rambo, Rambo, ali fata moolu la, ali moolu tu jee, wo le koyita, ŋa ɲoo tunnu jee. Ite be South Africa, i be a fo la Victoria. M be Victoria niŋ n na dimbaayaalu. I ye a je ite ka i saɲoo wulindi, i be proud la Victoria la. Adama Barrow le moolu dundi ɲiŋ kono. A be wo le ɲaama. So, a be teŋ ne Gambiyanoolu, niŋ i ye a je ŋa ɲiŋ bee samba naŋ, ŋa Duusaanoo diyaamu kaŋ moyi la ka bula Ousainou Darboe la, wo le na ŋa a la ɲiŋ samba naŋ puru bankoo diŋolu ye i lamoyi, Duu mu moo siifaa ɲaadii le ti. Duu mu moo siifaa ɲaadii le ti. A la kuu jamaa le be wo mobiloo kono. A maŋ lafi wo le ye funti. M maŋ a loŋ, a niŋ a la musoo ka ke ɲoo ye ɲaadii le. Bari moo malibaloo, moo malibaloo, malibaliyaa te le doroŋ, moo miŋ ti moolu ti. Niŋ i ko i mu buwaa le ti, i mu buwaa le ti doroŋ. NPP-nkoolu. Yoo, a be teŋ ne. So, m maŋ naa ka naa NPP-nka neŋ jaŋ, baawo nte ka a fo, n na nendiroo bee mu miŋ ti. Ntolu ka miŋ muta nendiroo to, wo le mu, i buka tooɲaa fo n ye, i ka faniyaa le fo n ye. It's not an insult. You lie against the people, or you lie to the nation, or you lie to me, it's not an insult. In English law, luwaa miŋ be n na bankoo kaŋ jaŋ, a maŋ ke nendiroo ti. It's not an insult. I ye miŋ fo, a maŋ ke tooɲaa ti. Nte ka wo le fo. N ka wo le fo. So, niŋ ali fanaŋ ko n ye i maŋ tooɲaa fo, it's no problem, ali be ka n neŋ. Bari niŋ i be n na kumoo daayi la, come with the fact. Naa tooɲaa fo n ye. Naa tooɲaa taa i ye a landi. A ye ɲiŋ miŋ fo tooɲaa nte, a be teŋ ne, a be teŋ ne, a be teŋ ne, bankoo diŋolu ye i lamoyi a la. Ŋa ɲiŋ yaamaroo soto bii. Assalamu alaikum, ali niŋ ali baadiŋ Honorable Umar Boni Dabo. Bii m be danna jaŋ, m be a fo la ali ye ko ali niŋ baara baake. N na yaamaroo be danna jaŋ bii. Gambiyanoolu, m be ali ye jaŋ doroŋ. Ali kana hakili fuloo soto nte la, ka a fo ko i be n neŋ kaŋ ne, puru ŋa n dee, n te n dee la. I te n deendi la noo. Niŋ i be n neŋ na, i ye kumoo samba naŋ, ŋa kumoo miŋ fo, i ye wo kumoo bayi, ite taa keta tooɲaa ti kiliŋ. Ŋa kumoo fo kata ka i kumoo samba naŋ, ite taa keta tooɲaa ti, nte taa keta faniyaa ti fula. Ŋa kumoo samba naŋ, ite ye a bayi kumakaŋo la, ite taa keta tooɲaa ti, nte taa keta faniyaa ti saba. Bankoo diŋolu faŋo be jutu la n na le, m be n foɲo la diyaamoo la le, because n ka kumakaŋo miŋ fo, a buka ke tooɲaa ti. Bari n ka kumakaŋo fo, atelu buka kuma soto, ali be a bayi la niŋ miŋ na. Fo ali ka a fo le doroŋ i ye faniyaa le fo. Ŋa kumakaŋo miŋ fo, ali te wo condemn la noo. Atelu ka faniyaa dammaa le fo. A bota Gunjur le, a naata sii jaŋ ne, a keta teŋ, atelu ka wo dammaa le fo. Wo nte daliila ti. It's not reason. If you want to be reasonable, respond to my messages. Ŋa miŋ fo bankoo diŋolu ye. A baraka Umar, a baraka Umar, m beelu ye a moyi Umar ye muŋ fo. Definitely, this is the hard fact. I ye a je Dusanoo, I think something fundamental is not okay with him. Because niŋ i ye a la kumakaŋolu moyi, baaroo muŋ ye a loŋ ko Dusanoo ye wo le ke ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, Baramane baalu, anduŋ a la naata waaɲaari, ka ŋayiboo londi duniyaa bee ɲaatiliŋo la. Bari a je ko a nene maŋ kuu ke. Wo fanaŋ ye a yitandi Dusanoo mu moo siifaa le ti. Niŋ i ye duumaa ɲaa jiibee, i ye a fo kumoo moyi, moolu ka muŋ bee fo ko Dusanoo dunta jaŋ ne, Dusanoo fintita jaŋ ne. A la katoo peresidaŋo bala, ka diyaamu peresidaŋo tooyaa la, ko ka peresidaŋo advice laa le mu a ti. A niŋ a maaɲaa kumoolu munnu ye a loŋ ka a ke fo. Hani m balafaata Dusanoo ye domandiŋ, n ɲanta balafaa la Gambia fanaŋ ye le. Ŋa balafaa Gambia ɲaatonkoolu ye. Dusanoo be ɲiŋ diyaamoo muŋ bee kaŋ, kabiriŋ 2018 fo bii, siiɲaa kiliŋ te Ousainou Darboe ye a jaabi miŋ na. Siiɲaa kiliŋ te Ousainou ye muŋ fo a ye. Anduŋ a ka koleyaa faŋ, moolu munnu ye a loŋ ko moo kende baalu le mu i ti United Democratic Party, i ye jaabiroo ke Dusanoo la kuwo to. Moo jamaa ye a loŋ ke kuubaliyaa la. Moo jamaa ye Dusanoo loŋ muŋ ne la, fallombaliyaa. Moo jamaa ye a loŋ muŋ ne la, ka kumoolu fo munnu ye a loŋ ko ate faŋo maŋ a kuŋo niŋ a feɲoo bondi ɲoo to. Dusanoo muŋ ye a loŋ ko a be jaŋ, a maŋ soofaa. Gambia diŋolu la kuwo ye a tinna, bii a ka feŋ je a bulu a maŋ i miira muŋ na. Niŋ wo mu horoma moo ti, a ɲanta moolu buuɲaa la le, a ye moolu horoma, Gambia diŋolu. And that include Ousainou Darboe aniŋ United Democratic Party. Politikoo si koleyaa ɲaa wo ɲaa, politikoo si jawuyaa ɲaa wo ɲaa, moo doolu be jee niŋ kuwo dunta i niŋ wolu teema, hani i lafita a tiɲaa la ite buka soŋ, wo le mu hadamadiŋyaa ti. Bari moo buka tara kuruŋyaa kono your entire life. Moo buka duniyaa bee ke kuruŋyaa ti. Moo buka duniyaa bee ke lombaliyaa ti. Moo buka duniyaa bee ke, a too duŋ faŋ, tooleeyaa ti. Dusanoo be daamiŋ to 2016, hani bii niŋ i ye a kuŋo konkoŋ a be wo le to. Ate la taroo politikoo kono, a maŋ feŋ karaŋ jee. I ka kumoolu fo ate ye le, kaari diyaamuta le, wula ye taa jaabi, a ye wula ye taa jaabi. Dusanoo la dookuwo mu ɲiŋ ne ti NPP. A la dookuwo mu ɲiŋ ne ti Adama Barrow bala. Suruwaalu ko kuy woddoo jemmeŋ, su noppee rafle, walla kuy woddoo lammeŋ, su noppee rafle. Dusanoo naŋ niŋ a ye i dee luŋo miŋ na, a maŋ Ousainou neŋ, a maŋ UDP moolu neŋ, a maŋ i kajafi, a maŋ kuma fo, President Barrow be a bayi la a bala le. Kaatu i ye wo ke a la le on several occasions. Niŋ moo kendoolu munnu ti, munnu ka tara President Barrow bala, denniŋ Dusanoo ka ɲiŋ weewee muŋ bee ke a te a ke la. I ka a humiliate janniŋ i ye a bayi. I ye moolu kumandi i ye a dedaa. Dusanoo be a la fuuriyaa muŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, moo bee ye a loŋ ne. Woto hani a tara moolu be kamfaa la, i si kamfaa daŋ. Duu te a la diyaamoo bayi noo la, because a ka i baluu wo le la. Because a ka feŋ soto, i ka a consider wo le kono. Ousainou ye a bula jee ɲaameŋ na, moolu ye a bula jee wo ɲaama. Ali a bula, ali a muta ko fali jabiŋo le mu a ti. Ali a muta ko suloo le mu a ti. Ali a muta ko koŋo le mu a ti. Ali a muta ko ɲankumoo le mu a ti. Ali a muta ko wuloo le mu a ti. Ite ɲanta dookuwo ke la bankoo ye. Baawo banku diŋolu le ka i joo. Ite ko saayiŋ muŋ ne ka duŋ i kuŋo kono? I ko i ka moolu le neŋ puru ite si ke feŋ ti. I ko i ka moolu le neŋ puru ite la kuwolu si beteyaa. I ko i ka moolu le neŋ puru i ye moo wo moo kiliŋolu la naamoolu taa i ye a laa ɲoo kaŋ puru i ye ite joo wo la as a presidential advisor. This is the first time Adama Barrow la mansakundaa kono, in the history of presidential advisor, muŋ ye a loŋ ko a ka finti publicly ka taa ka moolu neŋ on behalf of the president. Dou Sanno, ite. Dou Sanno, ite la kuwo be tara Gambia la history kono le. Kumoolu munnu ye a loŋ ko i ka a fo, i ka a fo tilimbaliyaa muŋ kaŋ, aniŋ i ka a fo ɲaameŋ na. Keekuubaliyaa muŋ ye a loŋ ko a ka tara i la dookuwo kono, aniŋ keekuubaliyaa muŋ ye a loŋ ko a ka tara i la diyaamoo kono, i maaɲaa faŋo to. Moolu maŋ sila ka i jaabi, moolu maŋ sila puru ka kuma jawoo fo i ye. Baawo ite maŋ baraka moo ti ɲiŋ Gambiyaŋ kono. Anduŋ i maŋ keeyaa moo ti ɲiŋ Gambiyaŋ kono. I maŋ Gambiya diiyaa moo ti ɲiŋ Gambiyaŋ kono. Niŋ moolu ka kuu tu i ye, parce que kuu wo le ye a tinna. Alifaayaa, maroo, buuɲaa, moolu ye wolu dii i la alifaalu la, wo le ye a tinna i buka ite neŋ, wo le ye a tinna i buka ite jaabi, wo le ye a tinna i buka kuma jawoo fo ite ye, wo le ye a tinna i buka kumoo fo i ye muŋ ye a loŋ ko niŋ moo ye a moyi a si a fo. Bari duŋ moo si kumoo fo noo i ye, i nene maŋ i daa yele i ye muŋ faŋo fo moo ye. Moo si kumoo fo i ye, i nene maŋ i miira ko moo si muŋ fo moo ye. Bari moolu ye i faŋ korindi a la. Parce que kuu wo le ye a tinna. Dou Sanno hakiloo dooyaata kolenke. Kuu kiliŋ buka tu, Ala dammaa la Mansabaa ye a katu. Ala taa koolaa, feŋ te keeriŋ muŋ ye a loŋ ko a ka baŋ. A katu. A bee le ka baŋ. Ala taa koolaa, feŋ te keeriŋ muŋ ye a loŋ ko a buka baŋ. Woto Dou Sanno, taa niŋ hakiloo la. Adama Barrow hani a ye sanji 1000 ne be ke jaŋ, ate be taa la le walla mansayaa ye taa, ɲiŋ kiliŋo le be ke la. Woto Adama Barrow la mansayaa koolaa, ite niŋ moolu be sii la ɲaadii le, Dou? Ite i miira wo fanaŋ. Adama Barrow la mansayaa koolaa, ite niŋ moolu munnu be siiriŋ, ali be ke la ɲoo ye ɲaadii le? Niŋ i fintita banta, i niŋ moolu be ɲoo je la ɲoo ye ɲaadii le? I buka i miira wo. Moo jamaa le tarata nuŋ Yaya Jammeh la mansakundaa kono nuŋ to, bii i borita le, i maŋ tara Gambia. Moo jamaa le be Yaya Jammeh la mansakundaa kono nuŋ to, bii i be Gambia, i maŋ tara comfortable le. Niŋ a tara Barrow la ɲiŋ mansakundaa nte nuŋ, de nuŋ moo doolu be Gambia, i ka tara diyaamu la, i te diyaamu la. Moo doolu be Gambia, i ka tara moolu neŋ na, i te moolu neŋ na. De nuŋ moo doolu be Gambia, i ka tara moolu kajafi la, i te moolu kajafi la, Dou Sanno. Nothing in this world is permanent. Nothing absolutely. Bari moolu ka i advice, Dou, moolu la kumoo moyi. Adama ka i use le. Niŋ a diyaata i fanaŋ ye a use, but you should be technical. Kana soŋ i ka i nendirindi moolu la, munnu ye a loŋ ko moo kendoolu i niŋ wolu le ka kacaa. Moo kendoolu i niŋ wolu le ka kuu duŋ ɲoo teema. Moo kendoolu le fanaŋ mu i ti, anduŋ i koomoo warata le, a ka moo dooyaa le ke. Moo kende neŋo ka moo naasoo le ke, Dou Sanno. Moo kende neŋo ka moo lanfundoo le ke. Moo kende neŋo ka moo tiɲaa le ke. Ali ŋa wo tu jee. Ɲiŋ bankoo soolata kayiroo la. Bari alitelu munnu ye a loŋ ko ali be bankoo ɲaatonkayaa kono, alitelu le maŋ kayiroo dii bankoo la. Oppositionolu fo i ye diyaamu. Oppositionolu fo i ye a kajafi. Oppositionolu fo i ye kumoolu fo ali ye. Bari alitelu la dookuwo mu muŋ ne ti, wo le mu dookuwo. Ali ko ali mu ɲaatonkoolu le ti. Motoo, niŋ i be moolu ɲaato fo i ye i kornee. Surtout niŋ i maŋ tara driving ke kaŋ i ɲanta a ke la ɲaamiŋ na. This is the rightful word. This is the real statement muŋ ye a loŋ ko ali ɲanta ka a moyi. Ali ko ali be moolu ɲaato le. Moolu le ye ali tambindi. Alitelu le be ɲaato. Ali maŋ paree moolu ye ali kornee fanaŋ niŋ a tara ali be motoo borindi kaŋ siloo kaŋ muŋ ye a loŋ ko sila baa kaŋ muŋ ye a loŋ ko ali maŋ tara a borindi kaŋ kuu ke. Wo maŋ ke siloo ti, Dou Sanno. Wo maŋ ke siloo ti de. Ali taa niŋ hakiloo la. Ali a loŋ ko muŋ be ali bulu ali ta nte, bankoo diŋolu le taa mu, muŋ be a bulu a maŋ ke ali la feŋ ti, bankoo diŋolu wolu le ye a karafa ali la. Woto ali ali faŋo respect, ali ye bankoo diŋolu respect. Ali a loŋ ko muŋ be ali bulu, bankoo diŋolu la feŋo leŋ, woto ali i foɲo bankoo diŋolu kamfandi on daily basis. Ali ka muŋ ke, luŋ wo luŋ, ali ka moolu kamfandi le. I ka muŋ ke, i ka moolu kamfandi. Ite maŋ tara Adama Barrow maakoyi kaŋ, ite Dou Sanno. Ite be Adama toora kaŋ ne, simply because the words that you are saying, the words that you are uttering, the words that you are directing to people, munnu ye a loŋ ko bankoo political party leaders le mu in this country. Ite moo neŋo, moo kajafoo, moo tiɲaa, moo tooroo, ite ka tara wo dammaa le to. Every time you bring a statement. Duŋ m be daani la, dukari wo siifaalu wolu ti jee, puru bankoo la ɲaatotaa, aniŋ banku diŋolu la ɲaatotaa. Tentiroo niŋ jayiroo baalu, alitelu mulu kallama, ye ali naa ali baadiŋ maaleŋ Pa Manneh Tanju fo Kiŋ Kibaaroo Network.